Куди ж ти глядів, старий? Каб тебе медведь задрав. Бог помощь, ребята. Кости одни. Спрацавався з усім. Есть и нема чого. Дармовому коню зубы не глядять. Не бойся, старый, все будет, как мае быть. Пикнуть не поспеешь. Ты ведал силу мою, дык лапы свои сховал. Брешешь. Будем мераться. Ну. Давай. Спочатку ты. Воду достать не штука. Вот огню сдобыть. Не тым голова прыгожа, што на ёй, а тым, што ў ёй. Ну, звярець можна. Няўжо ў маёй галаве толькі добра? У кожнай галаве нешта ёсць. Да не ўсе ёй карыстацца ўмеюць. А як жа маёй карыстацца? А, разганіся. Ты головой об древо. Что у нее есть, то и вывалится. Треба мець косовокі, тады сыты будзеш. А у цябе тут пуста. Дзе ж іх возьмеш? На коня схадзі, можа ён і пазычыць. А у яго не галава, а скарбніца. Косолапому харч дал, а мне волчая сыть. Шкадуешь? Кто слово чаровное ведая, той и мае. Ты мне зубы не заговаривай. Почитай, коли ласка. Заусёды сытый будешь. Ну. Жар давал волк с... Конем, ды у жмени з убы понес. Заговорил, так и он мне зубы, а?
целые! Целые, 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 целые! Некто в лесе сдох, что волку добрым гуморы! Хорошо на свете жить, рыжая, коли зубы целые! Где ж ты, ядка, розову набрался, а? Конь позышил, у него голова, палата! Вася, чому ви, травоядні, сидіть за нас драпежників, живіться? Тому що не гонористує ми. Ти не пораєш, як нам, звірам від гэтай гонористості збавиться? Ну, робиться это просто. Треба веки занести на млин с божьи с болот. Сила не бере, треба розумом надточить.